Sang Ayu Bagia saja kayun gelah di temunan buka jani. Apa buin? Bibi setata subakti ngiringang ukudan gelah. Serahina dini di puri Selin Saja. Nyén buin né gumanti bakal ajak gelah matimbang wirasa. Tuah ukudan bibiné dini di puri, Bibi. Ratu Dwagung Istri. Héi! Héi, jangan aja, jangan. Jangan aja, jangan. Kangguang bejani. Sing dadi. Bumi Waringin Sungsang. Kadi rasa ngredep, tan patandingang rasa dini di gumi. Kéweh kané madan ngalih saé. Yén mirib perah, indra loka kadi Sopir ambulan. Oh, prabina kéné setengah-setengah kéné. Sing misi bensin. Nawegang Ibu Agung. Risampuné titiang miragiang sakadi baos Ida Ibli. Dadi suksengkel kayun tiang. Napi kémawanan? Ampurayang sikian titiang. Ring depan mangkin titiang nénten purun ring anggan ibu. Kémaon kadi raos Ida Ibli dadi mentus kayun titiang. Napi sané mangawénan? Titiang sampun marasa ring padéwékan ibu. Titiang arina madéwék cerikan tiang. Minab tan antes. Diastu titiang sampun jangkep alaki rabi. Kémaon, tambangan mangkin ampurayang titiang. Idéwa sing ngiringang. Titiang nénten prasida ngiringang kayun ibu. Cening Bagus. Titiang. Nang da ngejoh-ngejoh mai pakin ibu. Di pelengané jani sing bisa sing ibu lakar ngraos apa buin. Kénkén Idéwa, pang sing makelo kéné. Suung sing ada kadi rasa ngitungang guminé di dini Amerta Buana né. Lebu ngarep tan kayun. Kami tan kayun niki. Niki tan kayun. Mesti. Ya, hari ini raja nih. Ada di raja. Ci di raja. Mamitang lugra, matur sisip titiang ibu. Boya sangkaning tuna pangabakti titiang ngiringang ibu. Kéwanten indayang pikayunin dumun ibu. Titiang durung maderbe rabi. Yén rereh patut, sané sampun maderbe kadi puniki atur titiang ibu. Ampura. Nah, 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 kéné sing beneh. Né jani ada pangabih ibu. Satmakaning kiwa kelawan tengen ibu pelengané jani. Uling tuniap sing ada matur kapining gelah, nang tegarang Paman Werdana Pasin kénkén maka sujatiné Paman. Biang. Atur ara anak-anak Palungguh Cokor Déwa makakalih magenah ring patut Ida. Bos Ida i anak sané pinih duur, sané sungkan mangkin naler patut, patuté ring ragan Ida. Sakémaon, indayang mangkin Palungguh Cokor Déwa mikayunin Dwagung Putra makakalih. Ida i Raka majanten sampun sungkan. Yén Palungguh Cokor Déwa raris mlebang naler jagaté riki, percuma pocol panjak duéné janané riki ring Merta Buana, ngagungang puri Merta Buana. Punika pikayuné. Makakalih. Titiang sané ngiring kari Ida Raja Déwata. Rabin tiang Palungguh Cokor Déwa. Tuah Paman, pan kéngkén. Mangkin sampunang Palungguh Cokor Déwa madeg agung malinggih ring singasana kaprabon. Ida Pamané kéngkén. Manah titiang. Palungguh Cokor Déwa rumasa ngamargiang napi sané sampun margiana antuk ajin Palungguh Cokor Déwa. Rauhin prapatih-prapatih iriki ring jagat Mertabuana, panjaké tedunin mrika ka désa-désa, rika mabebaosan. Santukan napi mawinan titiang matur ring prapatih-prapatih patut tedunin Palungguh Cokor Déwa. Keni nyén antuk wénten salah sinunggal prapatih adi-adian prikanggén Palungguh Cokor Déwa kariné bolong. Kari ngitungang raga, kari ngitungang ruang. Nika tedunin. Icén wacana. Ring panjaké, ring dusun-dusun, ring désa pakraman, nika tedunin. Napi malih prasida Palungguh Cokor Déwa mapica samatra ritatkala wénten karya, wénten napi mecikang pura asapunika. Manunggal dadosné Prabu kalawan panjak. Yadiastun sing ada né madeg nata. Yadian durung wénten nah. Ya, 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 kéto suksma gelah Paman. Pamekas Ibu, titiang kadi punika atur pakéling pangabih bini Ibu ampurayang, menawi sampun kapikayun antuk Ibu, durusang Ibu. Paman, titiang. Disubané kayun-kayunan gelah, misi pesan atur Pamané pelengané jani. Nika sampun Dwagung tiang. Mula antes, putran gelah sakonan nadeg nata dini di Puri Mertabuana. Nyelehin para panjak jang makejang di jaba puri, buin besene gelah ngidih. Ibu ngidih kapining cening. Disubané cening ada ditu di jaba puri. Nyén nawang. Suéca Ida Sang Hyang Parama Kawi. Sida I Déwa miragi dija ja maan saget tamba belin I Déwané. Amilang I Déwa ngrungunin madan tamba. Ampura Ibu, titiang purun nyelang atur matra. Puniki sampun sané banget manahin titiang. Anggén napi titiang madeg nata? Malih titiangé sungkan, rasa tan paguna, rasa nénten ja méwah Ratu Dwagung. Kéngkén, Paman? Napi sané kamargiang antuk Ida Raja Déwata riin? Catur pariksa punika kamargiang. Sama, béda, dana, dana, danda. Danda. Dua beneh, Paman. Kamargiang manut ring pamargi Ida Sang Hyang Surya, nyinarin jagat, nénten mabina-binaan, ageng alit, kon becik, makasami keni. Iya, dados kasinarin. Kodan-kodan, Gusti. Apa? Oh, yén dados kadi mangkin. Para manggala jagat. Pang ngiring ragané nyinar, niki patut sinar pang rata antuk nyinar. Sing nak mulut to. Rata deh. Oh, ring para seniman. Ané muda pang polih sinar, ané tua-tua pang polih masih sinar, pang nyak tiang nyegar menjadi. Pamekas, bareng nanggan. Ida murdaning jagat Bali, Pak. Pejabat Gubernur, Pak Kadis. Suksma, oh, dumadak-dumadak tumus suéca. Nyuécén mangda lanjut niki seniman tua niki pinaka dasar. Yo. Mangda prasida satu ngelestariang, oh, mengembangkan, ané paling penting mengamankan nika sané tunas. Nah, kéné Paman, Paman Werda, kita masih putran-putran ibu, maka dua. Ampura, ampura. Né jani suba dadiné nemu gelang bawosé. Nggih. Cening, kema lunga ka jaba. Nyelehin panjak, dumadak-dumadak sida sekat. pangaptin ibu. Ibu lakar ngeras titiang dini di purian. Mangda sida labda karya pamargin i déwané. Bagus, Ika. Titiang pacang. Nah, ingin kami pikasa ibu. Paman. Pelungguh Cokor Déwa kayuné ten ngereh tamba. Sajaba gelah nyelehin I Petagana makejang. Sambilang masih matakon-takon, yén saget ada né madué, né maderbé, tamba né mautama, mawastu sida nyén kénak Ida Iraka. Sakémaon Ratu Déwagung, Man. Titiang purun matur. Unduk. Ngaturin Palungguh Cokor Déwa sakadi sengker. Sampunang lintangang ring asasih. Mangda Palungguh Cokor Déwa sampun wénten iriki ring puri. Ida pamané mapikolih tan mapikolih tamba. Inggih. Bang sida gelah mawali ben. Malipetan mai tangkil ka purian ini. Suksma, Paman. Mai, Paman. Nggih, nggih, nggih. Ibu, tiang pamit. Paman. Jadi kan lagi. Perasaan ke bayu, kenak. Palungguh Cokor Déwa niki pang dados Jana Kertih. Oh, bagi orang yang siap memimpin dan dipimpin. Ibu sampai itu. Nggih. Di mana ada atur paman itu. Pastika ban gelah mireng atur paman itu. Nggih. Nah, sejatiné pangaptin gelah semula kéto. Nggih, nggih, nggih. Mula tetaman jani gelah ngidih warna. Nah, maladang gelah pangiblis waras kadi jati. Inggih. Mangda polih Palungguh Cokor Déwa mabaosan. Nah. Sareng Ida Yari duaning jagi ngrereh tamba to sapunika. Mapan kelas pemerabian, dija-dija lah patut lah maorahang ajaran. Ngiring, ngiring, ngiring. Nggih, jadi paman nyilakan ke taman malu nah. Nggih, nggih, nggih. Terus, terus, terus. Udah. Pamit lugra titiang Ratu Déwagung Istri. Yén tan iwang antuk titiang napi kadi mangkin. Don titiang, gargita pisan Palungguh Cokor I Déwa ring sajeroning pikayun. Yén wantah dados antuk titiang. Durus nika yang napi sané makawinan, Ratu. Saja pesan tu, Bibi. Rasang ayu bagia saja kayun gelah di temengan buka jani. Apa buin? Bibi setata subakti ngiringang ukud dapelan. Serahina dini di puri Selin Sanja. Nyén buin né gumanti bakal ajak gelah matimbang wirasa. Tuah ukudan bibiné dini di puri, Bibi. Ratu Déwagung Istri, yén indik pangubaktin titiang ring Palungguh Cokor I Déwa tan sandang punika banget pisan. Napi malih raris Cokor I Déwa ledang ring titiang, yén dados antuk titiang. Mangda kantos kapadem titiang, mangda polih ja titiang aturang ayah ring Palungguh Cokor I Déwa. Mai ja malu, Bibi. Iring-iring durus. Bibi Sablon, ayo titiang. Ulian tuyuh bibiné. Serahina ngaturang ayah dini di puri. Rasa kéweh gelah ngalih selah bibiné. Pang ada ajak gelah mararaosan. Mara jani dadi ya gelah. Maan ngalih selah galah bibiné. Pamekasné, Bibi. Inggih sapunapi? Adané Ida Anaké Lingsir. Inggih. Dini di Puri Mertabuana. Ida ibu matuan gelah. Inggih, sapunapi Ratu Agung Istri? Kéto masih rabin gelah. Inggih. Ipén-ipén gelah makejang sayang tekén ukudan gelahé, Bibi. Kéwala, Bibi. Ada masih ané sebetin gelah. Ratu Agung Istri, dados pramangkin masiosan. Tuun titiang Cokor I Déwa mawetu sungsut kadi mangkin. Napi sané ngawinang Palungguh Cokor I Déwa sungsut, Ratu Agung Istri? Kadén Bibi masih suba nawang. Adané dini Puri Mertabuana. Ida I Beli Agung, ipén gelahné paling duur. Kadén uli makelo Ida sungkan. Inggih, sayuwakti, sayuwakti Ratu Agung Istri. Mawastu kayang jani kondén prasida Ida kénten, Bibi. Rasa melet kayun gelah. Dan gelah mapitulung. Pang prasida ja Ida digelis kénten. Yén diamonéné makejang dini di puri, rasa sayang tekén ukudan gelah. Inggih patut. Kéwala, gelah sing bisa malaksana apa. Kénkén baan gelah jani madaya, nang tegaran Bibi matur, Bibi. Mamitang lugra titiang Ratu Agung Istri. Sané sungsutang Palungguh Cokor I Déwa kadi mangkin boya wénten. Nyén yo, apa ogoh-ogoh mainé. Ratu. Beli mau ya? Ya, Ratu. Jaga aja kita menjalan benang, menjalan kayak gini. Oh, pakai itu orang baru bagus. Aja ya. Orang nepukin apa jang perjani jalan ini, ini dong. Nah, ini, ini, beli rindu aja, Jang. Rindu. Meningkat. Meningkat, sudah, sudah, gitu. Paman Moyo. Ya. Tong udah dadi paman néwék teka tangkil mai. Bang, yén pamané rabin gelah dija paman? Dwagung Putra, tan wénten niki. Uli tuni gelah kairingan ban panyeroané, ada sing Beli Agung gelah teka mai, men dija belen gelah paman? Nah, dija kén iring beli? Nah, kéné nak iring usan petaman ci yo, nggih. Hah? Mbok kénten, ada nak niki wau di jaba. Beli Moyo, Beli Moyo. Atur nggih. Panganggén Ida Dwagung Putra, kéto aja. Nak istri nika jegég. Nak istri? Oh. Orang nak ngaturang Dwagung Putra. Anu sana Dwagung Putra. Niki nak istri, kénten. Sira aja madué niki. Bibi. Titiang, titiang. Dadi sing kekenah baan gelah. Dadi ada anak luh. Nggih. Ning ngaba saput nénéné. Nah, bolong rela nih kata tawang. Jangan anu, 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 anu. Jangan anu, anu, anu. Nang ini, nang tiang di ujung lain. Bro, bro. Yang sing bro. Dwagung Istri, Dwagung Istri. Lan kénten nggih nak lanang-lanang. Bibi. Tundang Ratu nak istri mangkin ngaturang. Niki panganggé ring Ida Dwagung Putra. Sing madaya saja gelah. Ada anak luh. Ngaba saput nénénan mai ka puri, Bibi? Tapi tan aturang Cokor I Déwa. Déwa Ratu. Paman apa? Mai ja malu, Paman. Nggih, punapi wénten wacana niki? Apa alih Paman mulih? Éngkén? Mat lanang suba Paman ngajak anak luh. Mara Paman nawang mulih. Nggih. Terus kemana titiang niki, punapi niki? Wéh. Jok, tengah. Wah, dengan tengah, ha? Malahan ngimbal jenengan, selip jenengan. Tuh, beli, beli. Oke. Dong, sak ini bos. suba tua, mara pesu inget kén iba truna. Dong Déwa Ratu. Eh, jeg persis beli, jeg persis beli, beli salah di galangé, taring kelabang masibak-sibak. Apa dong? Salah di jalané, tegarin bang kijap-kijap. Apa sing ngetekang beli? Nu gén beli pesu, nu gén beli pesu. Napi niki, Beli? Niki saput, Adi. Saput? Inggih. Sira sané madué, Beli? Yén buat saput ini beli ngelahang. Jadi raga. Dados déwa mata. Niki saput. Beli sané madué. Nggih. Apa, Beli? Mas Jati. Mas Jati. Mas Jati. Mas Jati. Dija kirang Ida Hyang. Jegég sampun, wikan sampun, bakti sampun. Ida Hyang kan kangge, pangerané siosan, titiang ambil. Eh, jangan awak nyil. Beli urung-urung. Tawang unduk dia. Caprek bingung cek ini. Cak bingung. Cak ini beli bingung, cak. Jaya. Ring sikian titiang puniki. Ningalin rerama, ngutang sanggah titiang mriki ngiringang beli marabian. Dong kadi puniki beli makta parilaksana. Badingah, raos suami istri, udah rerama, udah sanggah cang patung. Tapi malih sané gumanti tresnan titiang. Padahal titiang ngiringang beli mriki. Titiang pamit saking Budi Beli Agung. Gini. Jangan isi cuma beli, kebang beli cang beli. Sombong beli. Cintaku melekat pada dirimu. Iya. Munyi kan. Néna anu naak, néna naak. Kenapa jempol dewa? Dikaring lo nyari. Ini kini kena dia bingung dan ngerti dia niki. Sumernya dija niki, sumernya niki. Jadi, nang magalang-galangan ini wong raos. Sampunang daging makulit, kéweh ban beli melut. Malarapan ban ada saput di I Déwa né makta beli dot nawang. Sangkan I Déwa makta saput itu. Mastu Déwa pramanti marep tekén beli. Di pangin saput punika. Sira nguwéhin. Tan marasa beli kén negakin gedebong jete belus. Anggéna nyaruang. Prajani mapi-mapi tan nawang unduk. Duh, mapi tan éling. Yéning yukti beli tan wénten malaksana kadi punika. Tuh kapan parekan beliné, I Paman Boyo sané ngatur titiang kocap. Eh, yo, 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 yo. Eh, eh, yo. Yo, yo, yo. Nah, ternyata ci sumber bencana nih. Ci biang kerok nih. Ah. Asem, asem. Ini daya nih usah-usah kini sepel ci benar apa ci gelem kan? Ada apa nih? Apa? Ada apa nih? Bungut ci ya. Kok sing cang ngono? Ora nak. Yo, yang yén bener pasti ngidang majalan pepetik nih. Bicara di bumi nah. Sira teh ngidang majalan kan kot tiang dini. Majalan. Sekala pejalan cini cara kirik bengkiwa. Yang penting kan ngidang tangkil malu. Eh. Ané sandang lambih, apa patutné di bumi? Kamu. Oh, kancut. Oh, kena aja, Bang. Bisa. Meni lantas bungut sih mau pahit. Bungut api mau pahit. Bener. Macam-macam nih. Macam-macam bungut ci usah nek kuang plester bungut ci. Bungut Lester ada bunyi. Ya. Benehang belum, beneh malaksana di gumi nah. Nggih. Makara beneh apa ndi? Kadén ada kecapen sastra maosang. Ya. Tapi Wasista nimitanta matemu mitra. Oh, betul itu, Son. Wasita nimitanta matemu mitra. Wasita nimitanta. Nah, ulian beneh raos né beneh. Ngostuang ci liu ngolah timpal. Oh, pejan demen tekén cai. Ya. Ben besik Wasista nimitanta pati kapangguh. Oh, yang mula dikata asal berjalan. Yén pelih pan mamunyi, sing bungut sing mati. Sudah pelih mamunyi. Napi pelih dia? Makin, makin. Ada minggu pada mang pada. Ah, jangan dulu macam-macam. Prosedur ini kenapa ini? Oh, sing merasa. Merasa napi? Boleh, boleh. Ini apa nih? Cerai lagi? Ya. Ija bakat. Nah, lu kemana? Lalu nyén. Cerai lagi? Sing mundur benci kematian lah. Cerai lagi? Aduh. Ah, busana da dija beli maan, nyén ngemang. Ya. Apa? Ya, nyemak. Nyemak. Oh. Ija jemak nih. Di pokoknya bunga keren. Oh, istri. Niki duka belum keren apa ada yang betul gini? Masepalang paman busan matur tekén gelah, ada anak luh nang ngaba saput dedotonan, cek nelik matan pamané suba mata gedé ben nelik. Beli. Dwagung teneng dulu. Palungguh Cokor Déwa ten wau marabian sareng kalih. Nah, sedang menikmati sesuatu. Cinta yang tedagingan cemburu tetap cek. Wau titiang matur, Ratu, Dwagung Istri. Oh, niki wénten busana, nak luh tiang emang, gitu. Aduh, kok belum orang. Nya nasib pedih, Paman. Oh, duka Palungguh Cokor Déwa kan cemburu. Cinta yang tedagingan cemburu tidak becik. Berarti cemburu. Duduk persoalannya kéngkén sebenarnya. Sing lah daya nih kena. Sang lah daya nih, panjenengan. Aja yang berdua. Ingat masih kita salah. Hei! Hei, jangan aja, aja. Wah! Jangan aja, aja. Kanggo apa jani? Sing dadi kanggo, kanggo, mana dina. Coba kasih lagi dong, jangan aja. Aduh, apa beli? Dia kasih ngeling begini, dosan kena lo. Dot, nu nyidang. Hah? Yé, kang lali. Pamekasné Ratu Beli Agung. Ampurayang sikian titiang. Dong sampun ten wénten bukti lan saksi sané nyinaya beli malaksana madua para, dong sampun titiang digelis bramantya ngirengangan beliné. Ampurayang sikian titiang Beli Agung. Tiap cara ya hangat. Beli sing pisan lah. Sira manten yén sampun wénten masadu kalahayu, pastika sampun nglapi. Awinan beli ngidih marep Geni Déwa, alon-alon tur maning saring-saringin. Sira uning. Ada sempal. Nah, wénten nang Wiryati. Sangkan beli tepuk negini gedé pegenyu. Paras-paros sarpanaya medunak lén iri. Satu sebuah ni akad imuyo. Yén kadi ngelek, kéngkén penadin. Inggih, Beli Agung. Wantah punika sané gumanti tunas titiang. Wénten titiang mangkin ngiringang beli, marabian riki ring Puri Mertabuana. Mangdané yukti beli tresna ring sikian titiang. Mangdané nénten sakadi majalan di toyané. Ring dakiané titiang dandan beli, kémaon di dalemé titiang kutang beli. Asapunapi, sakadi kadi wénten ipuluan, mangdané yukti masikian mabesikan kayun beliné ring sikian titiang. Pamekas sané mangkin beli meled manah titiang, beli nyarengin paruman rika ring puri, sané mangkin beli wénten riki, beli jagi maki jami agung. Né patut sakadi atur déwané. Awinan beli nadaksara, nedunin déwa di Udiana. Mula gumanti sarat ané pacang raosang beli marep tekén déwa. Mapan ibusan beli ngamiletin paruman. Patut. Beli ngenikén ngentosin linggih beli. Pang nadeg data dini Mertabuana. Raris. Disubané kayun-kayunan beli, asané ten patut. Réhning cek masekala sa beli nu maurip. Satmaka yén beli ngiringang, satmaka beli ngadagang beli pang néwata. Nah, pamekasné, di taman jani déwa sampunang sumadia. Tur maning salit arsa. Duaning sané mangkin beli tan urungan lakar ngalahin pakudané déwa. Lakar siwana. Ngrerehang beli agung tamba. Dumadak-madak sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi, sida beli ngaturang tamba puri adi. Inggih, Beli Agung. Yéning asapunika unteng kayun beliné, jagi lunga mrika ngruruh tamba. Titiang, sadéréngé beli mamargi, ngiring sang dumun ka pamrajan, nunas icang rastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Dumadak sida labda karya pamargin beliné, prasida beli ngamolihang tamba, lamakané Ida Beli Agung, di gelis kénak sejati mula malih. Inggih, Saripati Ratu, tiang tukang sampun sayaga, titiang indik upakara Palungguh Cokor Déwa pacang muspa ring pamrajan. Dakul kéné. Inggih, titiang. Sawanengan gelah lakar nilar puri. Inggih. Nah, sing kena ban bidang kadén gelah rauh. Da nyén tuna pariyatna pamekas ngembani adi. Dumadak batik sangkaning pasuécan niskala pang slamet ya, Dén. Ratu Agung Putra sampunang sumadia ring pangubaktin titiang. Dumadak titiang tuna pacang ngiring Ida Yari dumadak dumadik mangda rahajeng pamargin Palungguh. Jadi dulu kata Pak. Yéning asapunika, ngiring madabdaban, bibi lah ngiring. Ngiring, ngiring, ngiring. Nyén sing suka, dongén sing liang. Yén muni buat kaluihan, gumi waringin sungsang. Kadi rasa ngredep, tan patandingang rasa dini di gumine. Kéweh kane madan alih sae. Yén mirip perah, inra loka kadi rasa tedonang mai ka gumine. Kalah. Sing sida bakal ngalahang ane madan waringin sungsang. Cén ane mawinan sida melah waringin sungsange buka jani. Pamekas Ida Anake Agung. Ane paraganing pradnyan luih widagda wicaksana. Tan penah kadi pamargan Ida Sang Prabu Rahwana. Ida Sang Dasongka. Apa buin lantas? Agung maning apa linggih Ida Anake Agung? Makejang sakananing para ratu ané ada dini sajebaking guminé. Nganap kasor nemah di batis Hyang Agung. Apa buin ané madan duratmaka, ané dot nyengkala usak-asik mai ka wringin sungsang. Kadi rasa dogin liwat, kadi rasa nyekcek wates wringin sungsangé, pun dadi awu. Apa mawinan I Panjak rasa sing bani tekén Hyang Agung. Wiréh Hyang Agung sing ada lén tukang cérét-cérét getih dini di wringin sungsang. Siap. Kan? Yén to mirip pagrimik. Ngraosang Hyang Agung uling duri, ané tuara-tuara, ané boya-boya. Da nyén kanti makemelang, mara pakeneh Hyang Agung suba tanga. Apa kal tagih? Dot melas song cecek utang isin. Apa dot? Basangin masilur ban samuk. Aduh. Ya, pokoknya kedidian ngememer di Japuk Puri. Réhnya ada utusan Ida Anaké Agung, pang sida tangkil semeng jani. Kéweh pada rasa. Yén kéweh kaluih kang kuwi. Adi rasa pang kebalik. Sot, sot, tinera sira katon tuhunan ing bumi Bédan. Pidaging nawegang titiang matur sisip ring angan Palungguh Cokor I Déwa. Gumantiang titiang antenang kuat tata wedanan Palungguh Cokor I Déwa. Risatsat Ida Sang Hyang Kalantaka ping kalih Ida Batara Indra kadi rasa mapalemahan puniki ring jagaté. Sané prasida gumanti ngetisin nyetipun I Panjak ritatkala kapetengan. Inggih titiang aduh. Rasa pesanget pun aku ngajung menang. Ada né melah gumin gelah dini di Wringin Sungsang. Sangkan nyén. Sing lo tuah sangkan agung. Kita masih sebakti né banyak makejang. Agung. Sampunang Palungguh Cokor I Déwa, gumanti banget nyungyungang kadi sikian titiang. Napi mawinan kadi asapunika? Swadarmaning titiang para patih, gumanti ngapih Palungguh Cokor I Déwa ngamargiang titah Ida Sang Matur Ratu. Gung, yén ngéné ben belah, mirib ada kéngkén pakrimik panjaké kapin puriné dini. Bagong, lugra titiang matur ring ajeng. Yén mangkéné yén titiang matur ring Palungguh Cokor Déwa, nénten wénten purun I Panjak ring angan Palungguh Cokor Déwa. Uling pawayangan Palungguh Cokor Déwa, ipun sampun nénten purun, napi mawinan. Yén amunika ledang Palungguh Cokor Déwa, ring ipun ipanjak kadi mangkin kan. Tan bina kadi punika sengake, kadi méga mangudanaken kénten ledang Palungguh Cokor Déwa. Awina wénten kabaos, asih punya kelawaning bakti. Ledang Palungguh Cokor Déwa, sinah ipun ipanjak bakti ring kawéntenan Palungguh Cokor Déwa. Sugra dados masiosan indik tata wedanan Palungguh Cokor Déwa. Menawi wénten sungsutan Palungguh Cokor Déwa pikayun. Wong, inggih. Inget Agung kénkén raos gelah. Pang sida Agung lebonin jagat Merta Buanané. Inggih. Mun kanti kayang jani sing pragat Agung. Kénkén. Apa mirip cai kuangan? Mas. Carik mirip cai kuangan. Matur bener. Oh. Kadi baos Palungguh Cokor Déwa, mangda titiang puniki nglebonin kawéntenan jagaté ring Amerta Buana. Bener. Sugra titiang. Duaning kawéntenan Amerta Buana, mangda Palungguh Cokor Déwa pawikan. Sios ring kawéntenan Ratna Dwipa sané nguni Ratu Bapa. Nikel kawéntenan ameng-ameng jagaté, nika mawinan rasa méweh kémaon. Titiang sampun lumaksana, Ratu. Saking silih titiang raris mangkin lumaksana. Inggih. Inggih. Mirip sing sida pun Agung kal majalan. Wéh, Gung. Inggih. Yén kanti Agung sing nyidang majalan kemu, maragatang gumin tetenan, depan. Gelah sing krungu. Pang taén. Ratu niki mesti. Sugra titiang matur ring ajeng kadi mangkin. Yén Palungguh Cokor Déwa kantos nglebonin jagaté ring Merta Buana, titiang rasa nénten madué genah pinaka pangabih Ratu Bapa. Tan bina pamargin Palungguh Cokor Déwa, risatsatipun singa, jagi nadakipun kambing tua. Kémaon kadi puniki, bangyang titiang pacang malaksana, Ratu Déwagung. Yén amunika kawéntenan Merta Buana, kémaon sampun wisia pulang titiang, Ratu Déwagung. Tan bina kadi Palungguh Cokor Déwa ngebahang taruhané ageng, méweh Palungguh Cokor Déwa jagi pacang ngebahang. Awinan punika saking bongkol, saking akah, mangda berek pelan-pelan punika. Wah, yén kéto atur Agung. Pang lah Agung waneng jani pitung dina jani. Sing pragat pendem Agung kan Agung né. Sinah. Gelah kemu ka Merta Buana, pang taén. Ratuné di Wringin Sungsang, nyekjek buminé ditu. Lungsur titiang baos Palungguh Cokor Déwa. Sawaneng pitung rahina, yén nénten prasida antuk titiang mrasta, titiang nénten wali malih puniki ring puri. Yén ten klés kiwa tengen titiang. Jalan. Inggih. Yén sing pragat Agung né mati pateni. Terus.